Podstawa prawna. Podstawa prawna. Podstawę prawną. Filmuj to, filmuj to. Proszę podstawę prawną. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was Rostomili z Katowic. Nie będę was dzisiaj kludził po Katowicach, to nie ma tako einfach reisa, no ale ekstra tajlik. Sumy tu skuli fajrowania od Polaków przyłączeniu części Górnego Śląska do Polski. Dzisiaj mio tak genau jutro setno rocznica tego trafienia. No ale my tu nie przyszli fajrować ze Polakami i no dokumentować to trafienie. A ze mną jest Śląsko-Ferajna, Peter Langer i Biluć, Lukas. Niestety. Słuchajcie, najgorsze w tym wszystkim, my nie godamy, co by na Śląsku w tamtych czasach i teraz wiadomo były Poloki. My nie godamy, co by na Śląsku nie było Ślązoków, co byli obcy i polski, bo byli tacy. I byli Ślązocy, Ślązocy i byli Ślązocy Niemcy i nawet byli tacy, co też chcieli tego przykuplowania się do tego końca Górnego Śląska, do tego polskiego rozkierunku i oni to chcieli. I no, tu się rozłazi o to, że nie godo się całki prawdy. I najgorzej jest to, że oni nas potajlowali Ślązoków. I te potajlowanie już trwa 100 lat. I my jako Ślązoki potomne tego hajmatu zdoną się, co by my nie mogli fajerować tak, jak się to Poloki fajerują. My musimy to godać z jakąś refleksją, z jakimś zocą historyczną, ale nie z żadnymi fajerami, bo my wiemy genau, jak ta historia wyglądała. Nie? ja, no i to w sumie jest fajer, jak oni to mianują powstań śląskich, a wiemy, że to tak tych nie były powstania śląskie i no możemy to na 4 knify mianować: polskie powstania na Górnym Śląsku, albo Śląsko wojna domowa, albo polsko ekstra operacja militarna na Górnym Śląsku, albo niewypowiedziano wojna polsko-niemiecka. Ale na to ja bych powiedział taki, może nie magiczny wort, ale wystarczy powiedzieć, że to była taka richtig nasza śląsko-haja. Z kuli tego my jako Ślązoki, ja chytam to też, że Poloki chcą fajerować, Poloki, ale my jako Ślązoki, to potomne, my są sam z tego hajmatu, z tej ziemi, my do tego musimy całkiem inaczej podłazić. My nie możemy tego, to nie nasz fajer, to richtig nie jest nasz fajer. My musimy na to ganz inaczej patrzeć. Donos Ślązoków to raczej powinien być dzień refleksji nad tym, co sam się stało, a nie okazja do fajerowania. Kupa naszych przodków sam zginęło za to, żeby Śląsk miał inną rzeczywistość jak teraz. Także donos to jest chwila, kaj nie fajerujemy i no mamy refleksja nad tym, co sam się wydarzyło. I najważniejsze w tym bardziej by było, jakby była bardziej obiektywna historia, żeby większość personów, nawet naszych Ślązoków, nie pochytała, ale dowiedziała się richtig, jak to było. My nie chcemy gadać, kto jest dobry, to był już zły, bo w każdej familii mogę powiedzieć, że znalazłoby się i opcja polsko, i opcja typowo śląsko, i opcja niemiecko. Z kuli tego, tak jak my Ślązoki powinni do tego podłazić, tak jak my tu godamy z refleksją. I taki fajer, takie co się robi, to dla Ślązoków to nie jest fajer. To nie ma fajer. Mianuję się Rafał Rzepka, jeżdżę współzałożycielem kolektywu Otwarty Śląsk. Jeżdżę tu sam, bo nie godza się na to, co by w dobie wojny u naszego sąsiada w Ukrainie propagować militaryzm a przemoc. Rostomili 100 lat do zadku polską agresję spowodowała to, że na Śląsku sam znalazły się obce wojska. Wojska polskie, których dzisiaj mamy gloryfikować. W moim mieście, Katowicach, na ringu stoi tankietka. Symbol przemocy i mordu. Symbol tego, że 100 lat do zadku Ślązoki ginęli w bratobójczej wojny podsycanej przez polską władza, do której naliczył się śląski węgiel, a przemysł. Nie godza się na to, żeby w XXI wieku w sytuacji wojny promować przemoc, gwałt oraz promocję tego, że Ślązoki mordowali się nawzajem
z kuli wydumanych idei. My, Ślązoki, 100 lat do zadku welowali albo tak. Ale nigdy my nie chcieli rozlewu krwi. Nie chcieli my, co by Ślązok strzelał do Ślązoka. Brat do brata. Bez też skuli tego są my dzisiaj, żeby obserwować festiwal polskiej propagandy za publiczne pieniądze, który funguje z kuli tego, że Polską dzisiaj rządzą polskie szowinisty. Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Niech żyje wolny Śląsk! Niech żyje wolny Śląsk! Niech żyje wolny Śląsk! Niech żyje wolny Śląsk! Niech żyje Polska! Niech żyje Polska! Za to macierzy! Niech żyje wolny Śląsk! Gdy żołnierz polski wkracza na nasz kochany Górny Śląsk, spełniło się, o cośmy walczyli i krew przelewali. To najpiękniejszy dzień mojego życia. Wojska polskie wkraczają do Katowic na rynek stolicy nowego województwa. Możemy już oficjalnie powiedzieć o przejęciu Śląska przez Polskę. Brawo! Tak! Niech żyje Śląsk! Niech żyje wolny Śląsk! Dlaczego? A dlaczego? Czemu? Dlaczego? Podstawę prawną. Podstawa prawna. Nie ma zakazu. Podstawa prawna. Podstawa prawna. Podstawę prawną. Filmuj to. Proszę Podstawa prawna. podstawę prawną, może pan to ściągać. No, Do widzenia. argumenty się skończyły? Już? 60. Znaczy no, ta Śląska to ja, 60 za Niemcami. Nie ma podstawy prawnej, żebyście jeździli transparentnie. Za kartki aresztują. A był pan kiedyś na meczu? Pytam się, ile procent się tam Kibice, którzy chcą wnieść transparent, to muszą okazać dowódcy. Ale jak Poloki wygrały powstania? Był rozejm, chwila. A nie, to jest przestrzeń psychiczna. To jest przestrzeń psychiczna. Jaka? To jest przestrzeń publiczna, wszyscy tu są. Paragraf, jaki paragraf? Dokładnie, to jest przestrzeń publiczna i my też mamy prawo. To jest nasz dom. Hajma, synek! Hajma, My jesteśmy Ślązacy! Ślązacy! Jechał w pociągu 40 lat po wojnie. w bydlęckim wagonie. Dobra, siedź. My jesteśmy A gdzie masz Ślązakami! zdrajcę z tego? Czemu mi gotow zdrajcą? Nie, to by nie gadał zdrajcy. Gdzie masz tego coś, co siedział z nim, jak mu się nazywa? Pochód. Ale to teraz się skupi do dupy. Macie się o co O tym wczoraj rozmawiałem. Macie o co się wadzić, kurwa ludzie. Nie ma się o co wadzić, panowie. Ja wiem, a to powiedzcie. Ślązakami! Czy bezdomni? Ja tu się też ze Śląska, to może. Dziękujemy, my nie Poloki, my Ślązoki. Ślązoka i mówię, że jest Polak. To dobrze, no ja mu tego nie zabranił, ale ja mu tego nie zabranił. A wy mi zabraniacie. I wyjechali do Niemiec. Na pochodzenie. Nie na pochodzenie, nie, bo tam robotę ma. Wyjechali do Niemiec. Ale to są patrioty PES, no. Nie, wyjechali do Niemiec, ale akcenty polskie tam utrzymują. I napędzają niemiecką gospodarkę, a nie polską. Ale tu pracy nie było. A dzisiaj właśnie powiedzieli, słuchaj co powiedzieliście, bo tu pracy nie było, to trzeba jak... Ja wam jeszcze, wiecie, ja wam jeszcze... Czemu wy Niemczech nie siedzicie? Bo nie jest u Nie, siebie. nasz Heimat. Ja tu mieszkam, ja tu żyję. No to ja też tu żyję. No ale was nie wyciepuje. Ja lubię śląskie melodie, ja lubię, bo śląskie podają i ja mówię, Ale my was nie Śląsk jest wyciepujemy. A i Śląsk jest Polsce. Wyciepuje? Znajdujemy się w Katowicach na obchodach 100. rocznicy przyłączenia części Górnego Śląska do Polski. Jutro, 20 czerwca, obchodzimy Narodowy Dzień Powstań Śląskich, który został niedawno uchwalony. I znajdujemy się tutaj, ponieważ pytamy ludzi na temat tego, co sądzą na temat tej sytuacji i jakie opinie prezentują. Czy możesz nam powiedzieć coś więcej, Karolu, a co sądzisz na temat tej Myślę, całej że to sytuacji? jest raczej niesmaczne. Znajdujemy się w mieście, które w 85% głosowało za przyłączeniem do Katowic, do Niemiec. W skali całego regionu to było 60% do 40%, również na korzyść Niemiec. Jeśli obchodzimy rocznicę wkroczenia polskich wojsk do miasta, które głosowało za Niemcami, to jak to się stało, że to miasto zostało przyłączone do Polski? I dlaczego celebrujemy przemoc i wykraczanie naprzeciw woli lokalnej ludności? Nie uważam, żeby to było na miejscu w demokratycznym społeczeństwie.
odbieramy to przede wszystkim w bardzo pozytywny sposób. To nie ulega wątpliwości. Dobrze wiemy, jak wyglądała sytuacja na Śląsku w tamtym czasie. To, że wróciliśmy do macierzy, to jest jakby oczywistością, która z jednej strony bardzo pozytywnie wpłynęła na Górny Śląsk, a z drugiej strony bardzo pozytywnie wpłynęła na rozwój naszego kraju. Z perspektywy osoby, której rodzice nie są ze Śląska, tylko się tu urodziłem, no i ja nie miałem śląskości gdzieś wpajanej w domu, bo nie miałem, aczkolwiek, że wychowałem się tutaj, wychowałem się wśród ludzi stąd, to gdzieś poczuwam się do tego miejsca. Nie wiemy, jakby to było, gdyby Śląsk miał swoją własną autonomię dalej. Nie wiemy, jakby się sprawy potoczyły, gdyby został niemiecki. Uważam, że autonomia powinna być jednak w pewnej części zachowana. Uważam, że na chwilę obecną to jest dobre. Wyszło na dobre. Powiem Ci tak, no pytanie też, bo to jest fajer narodowy, nie? Bo to z jednej zajty, że poczuwasz się jeżdżę Ślązokiem i teraz... Oj, tak bym mocnych słów nie używał. Aha, dobra. To teraz powiedz mi, jak myślisz o beispiel takich personach Ślązokach, którzy beispiel tak gadają, że już nie gadając o tym, że za niemieckim czy za tym, ale Ślązocy, którzy uważają, że to nikt nie jest fajer, że to jest tak rechtownie haja, że tak naprawdę to wszystko co było, bo wiesz, było coś takiego, że był plebiscyt, nie? No tak, no. I po plebiscycie było, że Śląsk może ino koncek trafi ze wskresu to. No i teraz tym, co przegrali z jakiejś zajty, wzięli Gewera, no i jakby nie było, to się nazywało te trzecie powstanie, zaczęli strzelać do tych inkszych, jakby nie było do sąsiadów, no i teraz ja jako Ślązok mam na to, wiesz, mieszane uczucia. Ja uważam, że to jest detailowanie, że to nie... Doskonale Cię to rozumiem. To nie jest zero-jedynkowa sytuacja. To nie jest czarno-biała. To jest... Wiesz co, mnie boli to i właśnie nie wiem, czy, bo wiesz, Ciebie może tego nie boli, ale mnie najbardziej boli to, że minęło 100 lat, wtedy potajlowali ten Śląsk, nie ino, że Śląskiem, ale familiami. No. I do dzisiaj my są potajlowani, nie? I do dzisiaj jak przyjdę na jakiś fajer w sumie familijny, no to jedni powiedzą, że to dobrze, jedni nie, a ja powiem, no ale jaki fajer? No przecież jeden upa mordował drugiego upy. Ja dzisiaj mam tutaj z blumami lotać i się cieszyć i ten, no do tego, wiesz, jak ty na tym momencie, bo wiesz, może możesz do coś na talerzu, no ale tak jak ja ci teraz zgodzę, no to jest tak richtig dla nas fajer. Nigdy nie było i nie będzie. Nigdy nie było i nie będzie. Nawet bez tych powstań też by tak było. To znaczy? Ci, którzy wtedy przegrali, bez powstań, oni by mieli cały czas jakiś żal, oni wciąż by byli źli. I to by się cały czas ciągło, to teraz. Tak myślisz? To są ziemie pogranicza, tak zawsze jest wszędzie, w każdym państwie. Tak było beispiel, no nie wiem, w jakimś momencie, bo to też tak było mygliszkaj, bo wystarczy, że też i w plebiscycie by był, wiesz, zastrajbowany elimycą za państwem górnośląskim. Fakt, że w tym momencie nie było i to coś teraz powiedział, już my byli podzieleni, ale zaś może w jakichś tam latach 20 jeszcze bardziej, wiesz, jak dalej, 2-2-2, 2-5, 2-8, nie wiem, w jakimś kryzysie, by my może szaltli, że jednak te państwo by było, moim zdaniem wtedy by nie było żadnego potajlungu. Jak się wojna skończyła, było wiadome, że druga wojna będzie, światowa. Było wiadome. Było za dużo za duże napięcie, to było jasne, że takie coś będzie konflikt. I nie wierzę to, że podczas tego drugiego konfliktu by państwo górnośląskie przetrwało jako państwo górnośląskie. Też taką kartą przetargową dla Ślązoków była autonomia. No i jak myślisz, czy to była dobra karta przetargowa dla Ślązoków, że dostali ta autonomia i mieli przez ten okres, nie wiem, międzywojenny? Raczej tak. Autonomia na pewno pomogła odbudować tożsamość po zaborach, ponieważ było to jednak germanizacja i wpływ Niemców na kulturę typowo śląską regionu śląskiego. Więc autonomia na pewno była dobra, żeby skupić się na własnej kulturze i tożsamości Ślązaków. No ale Śląsk nie był pod zaborami. A okej, to przespałam lekcję historii. No, to znaczy nie, myśmy jako Śląsk nie byli pod zaborami. Ciekawostką było to nawet, że my jako Ślązocy w dwóch państwach... Pod
wyznawcą jest trójkąt trzech cesarzy. Ja, genau. No ale my byli, tutaj te place były w państwie pruskim, no ale już wcześniej, od 1742 roku, a pierwszy zabór polski był w 1772 roku. Tak, ale nadal to był teren pod zaborem. Nie, my byli integralną tajlą i my nawet mieli księstwo śląskie, które miało swoje rechty, które tak do 1815 roku było de jure nieprzynależite, a do 1627 de facto. Od 1194 roku Śląsk był poza Polską, był nieprzynależyty. Kulturą. Ja. To właśnie miałam na myśli, że było osobną kulturą, która pod wpływem historii była pod różnymi wpływami, więc autonomia pozwoliła tej kulturze być sobą. Teraz pytanie następne. W sumie mieliśmy tę autonomię, pozytywnie się no i teraz jest dzisiaj taki fajer, który w sumie się tyle fajeruje i goda o tych powstańcach, to o tym wszystkim jest zapominany ta kwestia o tej autonomii. Nikaj nie została nawet wspomniano o tej autonomii i tak z innej zajty, jak dodali tym powstańcom ta autonomia i tym ludziom, którzy dostali to czemu ją my dzisiaj nie mamy? Nie wiem. A byłabyś za tą autonomią, żeby ona była dzisiaj? Że to, czemu nie? W 1945 roku Bierut odebrał tę autonomię, no i do teroski, no komuny już nie ma w Polsce, a do teroski te rechty komunistyczne są, nie? No one są wszędzie w Polsce i nie tylko. W krajach postsowieckich wszędzie są konsekwencje komunizmu. A tu się Polska odcina od komunizmu, a tego nie zmienili, nie? Ale ogólnie pozytywnie jesteś nastawiona, żeby była autonomia, jesteś za językiem śląskim, żeby był szkoła? Nie znam śląskiego, ale czemu nie? A za narodowością, Eli, jeżdżesz coś takiego, tak jak w spisach, są spisy już tam, nie wiem, kiedyś z kolei, teraz zaś był spis i była możliwość deklaracji narodowości śląskiej. No tak. Jesteś za tym, żeby była narodowość, że ludzie deklarują, bo pieroż to w sensie, nie pytam się czemu. No dzięki. Reasumując, widzimy, że młodzi nie są przeciw nam, że nawet jeśli nie są Ślązokami, są Polokami, to podzielają nasze rechty. No a starzy całkiem inaczej patrzą, wyzywają od Szkopów, od Szwabów, każą za Brnica jechać. Jak ty to widzisz, Rafał? Ja powiem tak, moje doświadczenie jest takie, to są takie dwa jakby buildy, nie? Z jednej zajty byłem świadkiem tego, że zatrzymanie takiej tabliczki, bo jeden ze Ślązoków przyniósł taką tabliczkę, większość mieszkańców była przeciw przełączeniu do Polski i za taką tabliczkę paru nacjonalistów polskich, głównie starszych, to jest to, co ty go dałeś, chciało nas zawrzeć do heresztu. Od razu mi się to skojarzyło z Rusyją, kaj teraz za sprzeciwianie się wojnie na Ukrainie można trafić też do heresztu. Genau. Jedni też nam chcieli wklupać, gadali, że my są jakieś Szwaby, coś w tym stylu, no i w ogóle czemu my tu są, jakim prawem my w ogóle możemy manifestować inne zdanie, nie? No i tako typowo Rusyjo. Ale ze drugiej zajty, rzeczywiście jak robiliśmy wywiady z paroma młodymi, to młodzi, nawet jeżeli są spolonizowani, no bo wiadomo, wszyscy wiemy jak wygląda polska edukacja, nie? Tam nie ma nic praktycznie o Śląsku, chyba że chodzi właśnie o wojnę domową, czyli tudzież powstania, nie? To młodzi w swoich opiniach są dużo bardziej wyważeni i też dostrzegają roztomajte wątki w skomplikowanej geschichte śląskiej. W skomplikowanej śląskiej geschichte. To znaczy, że Poloki wygrały powstania, wszyscy wiemy co się potem wydarzyło, ale że była autonomia, że byli niezadowoleni Niemcy i z tego później częściowo był drugi kryk światowy, nie? Że na przykład było też mocka tych, którzy chycili za broń, byli niezadowoleni z tego co się działo, nie? Czyli jest takie spojrzenie genau szersze, ani takie jak to bardziej prezentują właśnie ci starsi. To znaczy, Poloki wygrały i to MD, nie? I koniec. I nie ma co drążyć tematu. Młodzi są dużo bardziej otwarci i zdaje się, że my jako środowisko śląskie powinniśmy w naszych akcjach bardziej właśnie robić akcje do młodych. Bo młodzi, mam wrażenie, że podświadomie bardziej przają Śląskowi niż ci starsi. Genau, może tak. Dobre, to będziemy się żegnać. Czymcie się do zaś. Do zaś. Servus.